Selamat pagi Mas Bro, Assalamualaikum. Hari ini kita pergi mancing lagi ya, ke Mahakam sendiri. Temannya yuk Mas Bro, berangkat mancing, ada razia ya di sana. Mas Bro, karena saya lengkap ya, saya punya SIM, kita lanjut mancing. Oke Bro, ini jalan masuk ke makamnya ya. Tadi ada razia tapi ya alhamdulillah lewat karena surat-suratnya saya lengkap. Jalannya sedikit licin Mas Bro. Dan motor kopling tangan satu. Barbar saya ini ya. Wih, mati Mas Bro. Oke, kita lanjut nanti sampai di lokasi ya. Oke, ikutin terus keseruan saya. Ya sili ya. Oke, sili. Ikannya berdurinya terbalik tuh Mas Bro, jadi harus dipegang pakai sarung. Sayur. Oke. Ikannya ketinggalan sana.
dapat. Oke mas bro, serak ya. Mantap mas bro. Wush, monster layur mas bro. Aduh, aduh lepas. Lepas mas bro, lepas. Bukan rezekinya ya, syukuri aja. Bukan rezeki.
Wih, sayur lagi mas bro. Sayur lagi ya. Sayur.
Strike mas bro, tapi lepas lagi tripodnya mas bro ya. Strike lice, oke. Aduh, payah nih tripodnya mas bro. Itu nggak jatuh ke sungai HP-nya. Jatuh sungai tadi. Auto miskin kita mas bro. Tadi lice papan besar dia.
Hampir miskin. Cingkrem mas bro. Hampir saja hatiku hilang. Saya ikat biar aman mas bro.
Oke. Aman.